ale hica. No i przychodzi, była sam tutaj w Polsce srogach, no powódź. Hochwasser, jak go dają Niemcy. A teraz od jakichś 2 tygodni przyszła konom chnet afrykańsko hica. Ludzie, Klara grzeje od do południa, choby 4 halbecki starzikowego bimbru i zdosie, co ta Klara wisi blank przy ziemi na szpagacie i no doczkać, a że wszystko naokoło spuści się, staje, choby lody od naszego starego frąckowiaka na Krzyżowy. Te, co wykludzili się kajsik na urlop w lipcu, są rade i spokojne, ale co mają powiedzieć takie na ten przykład stare knakry jak ja, które muszą przetwierać się po tych gorkich ulicach, kiedy ani szykownictwo glaska zimnego biru nie spomoże. Jednego ci ale nie poradza spokopić. Bez pora lody już duplikują ci nam roztomajte mądroki, o tym bezmać łoszkliwym ociepleniu klimy, skuli tych wszystkich gazów cieplarnianych, które ludzie kajsik my jako ludzie welów wypuszczamy, sobie sami już o jakichś kalembach inszej gadzinie ze jej pierdzyniem nie goda. Ale kiedy mieli my wełońsko zima na isto 100 pierońskie mrozy, znodli się insze, kiedy już deklarowali, i że idzie nowo era lodowcowo. I widz sam hopie munter i pochytaj się w tym wszystkim. No i barzy, ale to mnie sztopło, jak przy tej najsrokszej hicy bezpołednie kuknął na telewizję. Tam ci jeden młody Karlus najbardziej, wiecie, tropił się o chłopców, którzy na kołach chwirtają i robią za kurierów takich na kołach. Jakie to ci musi być procne zajęcie, jako zmożono profesją. A to przeca robota jakoś do inszotela, co bez lato na isto gorszejszo. Inkszo już mamzela w tej samej telewizji użolała się nad miejskimi szucmanoma i szucmankoma i że muszą pendalować w mundurach przy tej spiece i już blank by się chyba poślimtała, kiedy pokazywała wojoków, którzy pełnią waha przy grobie nieznanego wojoka we Warszawie. Ale ludzie, przecież tak zawdy było, jest i będzie. I nie jest ci to ani pierwsze, ani ostatnie gorkie lato. A ja jeszcze wspominam się czasy, kiedy była ino jedna telewizja i nie gadało się, co ona jest jakoś misyjną telewizją. I w tym czas reportery wędrowali po grubach i berkach i pokazywali ludzi, którzy przy takich srogarnej hicy bachali. Sam u nas na Śląsku nie trzeba było ludziom tego duplikować. Przez aby każdej familii był hop, w rybako albo na dole, na grubie, albo już zaś kamał we werku, kajsik we sztalwerku albo walcwerku. Byli ci u nas 2 huty, bo przeca nie idzie powiedzieć, i że są, i że to, co we Chorzowie zostało, to jeszcze są huty. Była huta Batory i huta Kościuszko, na wtory jo też przerobił te 40 lat. I tam ci dopiero byli najbardziej zożerne walcwerki, na których robota była nie do wydzierżenia. Była to cienko blacha we hucie Batory, tej dawniejszej Bixmakity, i Morgan, znaczy się walcownia Dorotu we hucie Kościuszko, pierwszej Königshity. W to chocia moś dziebko Anungu, ten dopiero poradzi spokopi, co to tam ci była za robota przy kiery bez 8 godzin szychty, hop poradził stracić, wypocić do 10 kilo swojej wogi i żadna telewizja się nie użolała i no pokazywała tych naszych rychtycznych śląskich hopów, no a i z obzitych werbusów też przy robocie, jak bakali, bo tak to byli nauczone. I co by już nie jamrowa, to dociepnaj, no i że mu, wiecie, kamrata Antka Pikulika, który bez ostatnie 2 tygodnie robił cinom chnet sztryptyś, kiedy wlazował do naszego szynku oblecony ino we 2 rube switry, to był ten sztryptyś, i szczalował se grzone piwo. Ale,
Zawdy po srogihicy przyjdzie można jako sumerio i pieronobici, śleci trochę deszczu, zaś tuplowanie, bildowane mundroki straszyć nad biedą ociepleniem klimy, albo nową erą rodowcową. W to się co obierę. A ja tak by tak zarostki tyrów na piwo, bo ino to mi spomogło przeżyć ten gor i skwara, aż do pierwszego deszczu. Bez lato osprawiał ojgen z pnioków.